Zeg, ga voor hem. Dan moet ze weer zo doen. We staan net voor ons. Lekker, dit is moeilijk, hierdie ballen hoor, wat die wind is. Hij zal niet bal. Ja, maar die grote is dat die warrel of nog. Kan ze die wind is niet. Dat is daarom dat ik eerst de bal raak gesteld. Ja. Daar raak Nou gaat hij. Oran! Vier. Nou, hij zei. Paris het nou lekker meegeloop, is nie? Lekker Paris! Mooi mens. Hoe is die nie nou? 4. 9. Daar gaat sal weer as jy nog loop 13. Nee, dit loop die stel nie as hy is. Kun jy verstaan. Hoeveel het hy al? Dit is 4. Hy het nou 12 gehad van die 4. En dan 1 loop. Dus 4.
Hoeveel minuten was het? Pari. Ja, nog 5. Ja, 4.
Waar is weer Anderek? Mooi. Met camera. Als ik de camera niet had. Ja, nee, dat is ook goed. Ach, mijn ja, echt wel. Dit bij dat bos. Wat vind ik er maar voor? Foto, ja. Nou, die dag het onze tijd erin gehad. Die oude is hier springbok gedaan. Die maken drewels en bossen. Maar het is zo mooi drewels. Lekker. Ja, het om gekiept. Ja, die man dacht ik lekker. Alles goed. Die in zijn hand. Mami, je stamt in mij?
alle kouder hierdie Ja, wyn, hè? laat dit in jou. Ek het nou gedink dit gaan 'n vreeslike warm dag wees vandag. Lekker Benny. Lekker Ben. Ons wou lekker raak gesit want ons het nie drie sake in. Ons het net meer begin ons eksamen. Sit te vier. En ek loop uit terug. Nee, lag. Ouers by. Maar ons gaan lank die lyn. Maar die jare voor, of wat die maar die lang waren, of die maar ook hier. Gaan hy nog steeds op? Ja, hij is omgeruimd. En daar is het maar een heel bij. Dat kan ik niet. Ja, lekker Benny. Lekker Ben. Ja, dat is niet helemaal nog. De rest is nog wat ja. Het is heel wat verstandig is van mij. Benny.
nou nog zo'n stukkie bere vir as hy bou. Ja, ek gaan nie bou nie doen. Gaan hy nie? O, Daar is 'n Christian daar, hoor. Wat jy die mense dan sit nie. As hy ou nou bou, dan moet jy dit is techniek. Ja, ek net gehad. Ja, maar dit is ook. Moet jy agter te lang. Ja? Ja, agter te ja. Benny. En versigtig wees ou pel. Hy hoor nou alles wat ek sê. Goed. Wat sê jy? Hy hoor nou al die kommentaar wat ons hier gee. Mooi om mens. Lekker Benny. Wat skrik jy so? Sonder die van spinners. My slaan hulle dan mooi man. Berne. Mooi Ben! Dit is vies. Ja, dit is niet zo goed. Mooi Ben. Nou drie ik het niet daar is er naar daar. Ja, ja. Ja, maar het lijkt aan de zomer. Ja. Bernard staan nou op 37 lopies. Ja, Mooi Ben! Wie wat? 38. Daai balle geen my op. Is hy baie verskrikklik klaar. O ja, skrikkelik hoor, dit maak my bang. Maar wie is nog so weet man. Ja. Uitgevang. Eerste lopie. Nee, Here Koos.
Alweer daar ou spinner. Hoor jy nou bouwen? Lekker Christian! Nee, dit is 4 nie, nee. Meer afweer, jong. Ach, moeder. En die planne van waar, speel tot al die ouens uit. Ek weet. Ek het so veel op plannetjie wat vir spinners gebou. Ek sien nou heel afgevallen van dit. Ek het het lekker as 'n ou sien. Ek voel nie die bang. Ek sit nou dan. Dennis se kol. Ja, hier kan ons nie sien. Mooi, Christian. Lekker. Dis die 4. Ja. Mooi. Hy stap so vlug. Ja, dit is reg op 'n manier.
bowler is the par, the two bowlers to run away, the par mana. Yes, hope they do right slow ball from where. Yeah, you can look around. I think we started in the service, it's going to go over here. Yeah, ma. It's a guitar. Yeah. It's a little bit of maar het is ook een stukje in de tijd heel veel gedaan. Hij wil bij vanaf. Ik wonder of er nog ooit een punt is. Ja, het is ooit van. Ik denk dat het niet is. Dat is een punt, maar je altijd met je span. Faz um movimento mesmo, bem também. Aí ficou. Aí ele só faz isso, né? É isso mesmo. Passou com o copo de boa. Passou a água do... Ele quer ela assistir lá. Probeer pauze te reguleren. Maar ik kan het niet pakken. Dat is niet zo. Wordt nog een stuk meer dan niet of het wordt een alleen maar voor dat nog. Maar voor een ja, wat dan gaat het dan niet. Oh. Very good.
Bonsoir. Ini.
I like that. Een goede team. Mooi man. Wat is? Want het? Ach man, je hebt een fles, wat denk je? Ik wil gaan verdikken. Je mag eens maar wacht even geen tijd. Je nog eens 10 minuten kans dat hij ons laait. Neem je af? Nee, hij is nog bezig om. Nee, jij joh. Man, ik zie maar. Hij is aan achter. Hij laait nog. Jeffy, hij laait nog, kom hier. Wat stupid. Je moet hier ook zo 3 staan of goed. Ja. Weet ik niet, niet zo laait. Hoi. Gaan zit. Jeffy, nee, gaan zit. Ja, je bent dat je hem af. Oh, man. Kijk, Rano. Sorry, man. Ik neem niet af, ik zit niet van. Jong, jij neemt af. Maar ik nee, zit ik niet af. Ik zal vanmorgen 6 gaan afnemen. Ja, maar allemaal af. Ik zal 6 die ding beginnen werken, man. Ja. Nee, moet niet s'nachts wees, niet. Hij neemt jullie af. Wat van jullie eigenlijk niet? Doe eens afnemen, niet. Ja, wat? Nee, dat is wel. Dat gaat niet goed. Oh, God. Verder? Waarom allemaal gratis zijn? Hou je nou weg? En meer wordt niet je bodem afgenomen. Hoor je zo? Nee, wat ons nog, mooiste tenor wat ons nog had. Is jullie voor in de Koran
van ons? Vanmorgen wees het volgende. Hey, good. I'm going. Wat is nog steeds? Om te focus net. Zo. Je kan niks geloven, hè? Ja. Ik geloof niks. Sta je ook voor mij kijken, hè? Nee, maar het is wel logisch, je kan niet met de draad werken. Je werkt met de batterij. Wat mag ik niet? We gaan eten. Denk maar eens van kan je worden. We gaan eten. Denk maar eens van kan je worden. Huh? Wat is dat zien? Wat wil je zeggen? Ja, ik vind het goed. Ik ben ervan. Nou, zeggen je erbij. Je zou zeker kunnen doen, man. Wat kan wel nog? Nou, wat zie je aan de door? Ja, dat kan. Wat zie je, maar als we net oefen nou net neem je af. Zie je? Nee, niet om gauwen aan. Dan neem daar nog niet. Moet ik maar opzien? Ja. Wat we daar nou op doen? Moet ik staan? Ja. Ach, hoe kan ik zitten? Ik wil niet naar staan. Oké, zet en zie. Maar hardop. Ja. Ja, soos wat jy, soos wat jy Maar ik nou, kan niet eindelijk zo, ik kan niet eindelijk zo moeilijk doen daar bij die andere brieven. nou, dan, miskien ja, kan ons jou help. Oké. Jy moet staan, maar, Ja, maar ik wil niet naar staan. nou maar goed. Geachte meneer de voorzitter, beoordelaars en ouers. Of geachte meneer de voorzitter en toehoorders. Baie kinders raak lees op die geskiedenis as vak. Hulle redeneer het bestaan net uit 'n klomp feite en datums. Maar geskiedenis is die verhaal van 'n volk. U weet, ek hoort aan 'n besondere volk. 'n Volk wat deur moeilike omstandighede soos oorlog, depressie en armoede ons gebring het tot waar ons vandag is. Maar het julle oupas en oumas julle al van hierdie tye vertel? Slegs dit spoor my aan om ook my plig teenoor my nageslag te doen. Ons weet van die Anglo-Boereoorlog wat 100 jaar gelede uitgebreek het. Is u bereid met hierdie stryd wat die Afrikaner volk vir 3 jaar lank gehad het? Met die Afrikaner volk wat in sy grootste krisis nog ooit staan, is dit nou die tyd om te gaan kyk na die wapens van Christian de Wet, die dapperheid van Gideon Skeepers en die gelowigheid van Vader Kestel. Meneer die voorzitter, ons hele land is vol monumente en standbeelde wat vir ons nageslag opgerig is. Dink maar aan die Voortrekker Monument in Pretoria, die Vroue Monument in Bloemfontein en die Taalmonument in die Parel. Wat gaan we dan? Dit moet ek onvergeet. Nou het ek die laaste stukje gegee. Wat denk jy dat gaan nou kom? Oké, meneer die voorzitter, Paul Kreer, 'n vorige president van die Transvaalse Republiek, het op 26 Julie 1904 op sy sterfbed gesê: "Neem uit die verlede dit wat mooi is en bou vir jou toekoms daaruit." En juist dit, meneer die voorzitter, is die waarde van geskiedenis as vak. Meneer die voorzitter, ek is nog jong. Plaas dit nie 'n groot verantwoordelikheid op my om hierdie erfenis te bewaar en aan my nageslag oor te dra nie. Ek is trots op my voorouers en daarom is dit my plig om hom nie teleur te stel nie. Meneer die voorzitter, stem u nie vanmiddag met my saam dat geskiedenis 'n vak moet wees nie, want 'n volk wat sy geskiedenis vergeet, is 'n sterwende volk. Ja, nou toe, staan nog gewoon as jy dit weer. En voor daar net nou seker. Gaan nou nou af nie. Daar net jy gaan jy nou af nie. Kan je dat? Nee, nog maar geen eens maar 5 minuten. Wat is dit? Ik ben bezig om te sensor. Hier is geen enige. Nee, Ja, Boetie. nee, ek sien hulle nie verleer.
koekjes dan. Hij neemt in nooit nog die af. Focus me toch eens ben. Schreeuw, hoor eruit. Hij weet niet wat hij meteen daarom is echt klaar worden. Hij is wel. Hoe gaat het mij cricket? Je nog ja, ik ben. Ik proef het nog niet. Hij zei zo precies hoeveel als nog 2 minuten was voor ik gaan beginnen kan afnemen. Ja. 2 minuten, dat is nog 2 minuten was. Ja, maar 3 minuten is groot. Ja, maar zo. Weet je dat met spelen? Nee, Nee, ik word af. in het wat? Cricket. Wat is cricket? TV. Gewoon wat? Ja. Zeven. Binnen gaan jullie neus. Nou gaat de centrale volkschool. Wat is de centrale volkschool? De centraal man. De centraal dan. De Groenewald, Groenewald, kopjes. Wat kunt u? Ja, we moeten wel 1 kopje. 1 keer. Dat is goed. Ja. 7. Ik denk ook dat het 7 is. Extra jongen. Ah, zij stond. Het is al kind. Nog. 1 minuut. Ik heb nou afgenomen. Nog 1 minuut. 59, 58. 10, 5, 6, 7. Postman die postman die. Can you believe that? Ik ga een post krijgen. Kan je weten? Ja, dan zit dat 50. 1, 2, 55, 60, 70, 80. Kan nog ooit. Hier, loop maar niet het boekje. Oké, je kan daar een kleintje vatten. Is het in het boek? Ja, dat is true. That is so true. Oh, boss. Zie naar de doen. Hier, weet je wat is dit? Die vis is zo al de eerste vandaag, Anna. Hier, de 100ste. Nee, is dit de eerste? Ja, dit is die 100ste, man. Daarna de 100. Wat? Die snap. Morgen de eerste. Oh, ja, omslag. Dit is voor moeilijker. Oeh, wat is zo moeilijker? Hier als 2 moeilijkheden. Kan ik het nog opscheren, man? Wat is het? Budget insurance. More magic with our low motor insurance premiums. Eerste. Het is die 30ste vandaag, 29ste vandaag. 30ste. Hier. September dit in van 30. Het is vandaag de 29ste. Morgen de eerste. Yeah! Dat kan ook zeker maar opgesnipperd worden. Your chance to win this car. Dat is dan gelijk. Kan dit iemand nou staan? En dan nog een rekje. Wat dan? Is het So lower insurance
premie. Hij gaat maken als ons die gehoor is, dan gaan we de pad voort. Jy gaan dit weer so ernstig praat. Nee, moet. Wat vir nou? Krijg je dat zo op Rusland terug? Ja, ik weet niet. Slaas. Iets meer. Dan gaan we niet oor dif. Wat is sfeer? Wat? Ik weet niet wat er nou sfeer is. Hoe is sfeer? Ons het dit al gekund. De coole girls. 16. Nee. Thriller. Die staan er thriller. Ze staan er thriller en dan er thriller. Our mother's murder. Watch. Mr. The Little Evil. Hey down, get ready. Sit down. Kom schier, jij nog geen draad uit. Hij gaat naar je draad uit. Kom schier. Nee, maar moet je daar afstaan? Ik kan niet zien daar niet. Staan langs. No. Ja, staan aan de kant. Maar maak het gewoon weer op. Ja, oké. Ja. Geachte meneer die voorzitter en toerders. Baie leerlinge trek al lees op vir geskiedenis as vak. Hulle redenering bestaan net uit 'n klomp feite en datums. Maar geskiedenis, u weet, ek hoort aan 'n besondere volk. 'n Volk wat deur moeilike omstandighede soos oorloë, depressie en armoede ons gebring het tot waar ons vandag is. Maar het julle almal en oumas julle al van hierdie tye vertel? Slegs dit spoor my aan om ook my plig teenoor my nageslag te doen. Vanjaar? Nee, hoe gaan die nou? Die Anglo-Boere. Ja. Ons vier vanjaar die Anglo-Boereoorlog wat 100 jaar gelede uitgebreek het. Is u bereid met hierdie stryd wat die Afrikaans teen Engeland gehad het? Met die Afrikaner volk wat in sy grootste krisis nog ooit staan, is dit nou die tyd om te gaan kyk na die waagmoed van Christian de Wet, die dapperheid van Gideon Skeepers en die gelowigheid van Vader Kestel. Meneer die voorsitter, ons hele land is vol monumente en standbeelde wat vir ons nageslag opgerig is. Dink maar aan die Voortrekker Monument in Pretoria, die Vrou Monument in Bloemfontein en die Taalmonument in die Parel. Wat ons herinner aan 26.000 vroue en kinders wat daar aangekom het. Ja, hulle aangekom het. Oké, meneer die voorsitter. Paul Kruger, 'n vorige president van die Transvaal Republiek, het op 26 Julie 1904 op sy sterfbed gesê: neem uit die verlede dit wat mooi is en bou vir jou toekoms daaruit. En juist dit, meneer die voorsitter, is die waarde van geskiedenis as vak. Meneer die voorsitter, ek is nog jong. Plaas dit nie 'n groot verantwoordelikheid op my om hierdie erfenis te bewaar en aan my nageslag oor te dra nie. Ek is trots op my voorouers en daarom is dit my plig om hom nie teleur te stel nie. Meneer die voorsitter en toerders, stem u vanmiddag met my saam dat geskiedenis vergeet is 'n sterwende volk. Het jy dit afgeneem? Ja, met 'n draad. Met 'n draad, met 'n koord, met 'n koord. As dit net nie so is. Sterren is niet. Hoe gaan we?
Hello. Zippie van die kat. En my skool se naam is Salmon Senekal Hoërskool. Dankie. Hè? Okay, my naam is Zippie van die kat. En my skool se naam is Salmon Senekal Hoërskool. En ek is 11 jaar oud en in standaard 3. Jy wag al. Goeiedag, hè? Lekker warm. Maar wolkies in die lug. Ons skyn warm. En dit net lekker geskoei. Dankie vir die tyd. Kijk, hallo. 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 Hij zou nog gaan halen. Oh, ik tel 10. Mama, je hebt wel mijn schoenen gegooid. Nou, gooi me weer, ik wil weer gooien terug.